vusiku bya namuntlha lava ku ya vulavula ehansi ka nhlokomhaka leyi nge tintswalo ta Xikwembu endzeni ka xiyimo. Mi tshama mi kombiwa tintswalo ta Xikwembu mi ri ndzeni ka xiyimo na? Lava ku ya vulavula hi tintswalo ta Xikwembu endzeni ka xiyimo. A hi ngo tintswalo ta Xikwembu endzeni ka xiyimo. Va ka hina vanhu vo tala va nghena endzeni ka swiyimo mara hi ku pfumaleka ka favor ya Xikwembu kumbe ku tsakeriwa kumbe tintswalo ta Xikwembu vo tala va huma endzeni ka swiyimo va nga ha ri kahle. Van'wana va nghena endzeni ka swiyimo, loko va huma, va huma va heleriwile hi mintirho. Van'wana va nghena endzeni ka swiyimo, loko va huma, va huma vukati se byi herile. Van'wana va nghena endzeni ka swiyimo, Loko va huma, mi kuma ku endzeni ka swona se swi va kombi na ntambhu ya ku tisunga. Van'wana va nghena endzeni ka swiyimo va hetelela va tidlaya. Van'wana va nghena endzeni ka swiyimo va hetelela va nga ha hlamulani na maxaka ya vona. Van'wana loko va nghena ndzeni ka swiyimo ivi swiyimo leswi swi fika swi pfumala tintswalo ta Xikwembu endzeni ka swona, mo ni ku eka n'wina, va huma se va nga ha twanani na vatswari va vona. Van'wana loko va nghena endzeni ka swiyimo, swiyimo leswi pfumala favor ya Xikwembu endzeni, mo ni ku eka n'wina, a ku heteleleni vanhu lava Se va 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 ka va pumbana na vuloyi. Vanhu va nghena endzeni ka swiyimo, van'wana loko swiyimo leswi fika emakumu swi pfumali favor kumbe tintswalo ta Xikwembu endzeni, swi va siya na mali va nga ha ri hava. Van'wana loko va nghena endzeni ka swiyimo va ka hina Loko se swi ya swi ya fika emakumu, va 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 nga ha naveli nchumu hi swa vutomi. Va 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 nga ha tshembi munhu evuton'wini hi mhaka ya ku vanhu lava a va ri endzeni ka swiyimo leswi nga pfumala favor ya Xikwembu endzeni. Se eka siku ra namuntlha, ni lava ku ya dyondzisa Ehansi ka nhloko-mhaka leyi nge Tintswalo Ta Xikwembu Endzeni Ka Xiyimo, ni ka vona vanhu lava ngo hi ready ku ya twa rito ra Xikwembu. Aleluya! Ayayayaya, va kona vanhu exikarhi ka hina na? Ni lava ku ya vulavula hi favor ya Xikwembu Endzeni ka xiyimo. Favor i tintswalo ta Xikwembu. Tintswalo i ku tsakeriwa mi ri ndzeni ka ku rila. Mi tsakeriwa mi ri ndzeni ka ku tikeriwa. Laha mi twaka ingaku un'wana na un'wana u mi tsutsumini, un'wana na un'wana u mi balekini, Jehovha a humelela. Laha hi hlayeke kona hi twa hi ta Hosi Jehoyiki, hosi ya Juda. Hosi leyi ku be nkarhi yi khomiwa yi va ndzeni ka xiyimo xa ku va ekhotsweni, endzeni ka xiyimo xa ku va a nghena ejele. A va ndzeni ka xiyimo ku ringana 37 wa malembe. Va vutiseni kwala mi ngo, Xa n'wina xiyimo se xi teka malembe mangani? Wun'wana swi teka vhiki mara a nga ha lavi nchumu. Wun'wana swi teka n'hweti kumbe tin'hweti tinharhu mara a nga ha lavi nchumu. Xa loyi xiyimo a xi teka 37 wa malembe a ri ndzeni ka xiyimo. Va ka hina loko a nghena khotsweni a hi swi tiveni ku a khotsweni a wu dyi leswi u swi lavaka. A khotsweni a wu tleli hi nkarhi lowu u wu lavaka. A khotsweni a wu finingeli nkumba lowu u wu lavaka. A khotsweni a wu pfuki hi nkarhi lowu u wu lavaka. Ekhotsweni a wu endli leswi u swi lavaka, a wu tleli henhla ka mubedo lowu u wu lavaka, a wu finingeli nkumba lowu u wu lavaka, a wu voni vanhu hi nkarhi wa wena lowu u wu lavaka. U le khotsweni, u landzelela leswi khotso ri vulaka swona. Se hosi leyi a yi ri ndzeni ka xiyimo xa. khotso ku ringana 37 wa malembe a ri ndzeni ka xiyimo xa n'wina xiyimo xi teka malembe mangani mhani wa mina xa n'wina xiyimo xi teka nkarhi wa ku fika kwihi hi mhaka ya ku se malan'wa se mi lahla thavula xa wanuna loyi se a xi teka 37 wa malembe loko no yimisa munhu wa 37 years la mi ta n'wi vona ku i munhu loyi a nga na vutihlamuleri Se i munhu nkulukumba loyi a tiyimelaka. Va ka hina wanuna loyi a va ndzeni ka xiyimo ku ringana malembe ya 37. Ayayayayayaya. Mara mo ni ku eka n'wina aka malembe walawo loyi a ku ri hosi ya Juda. Juda means praise. Juda means worship, swi vula ku ku khomiwa ka yena a swi yimisi na ku gandzela. Ku gandzela se a swi yimile. A khomiwa hi hosi ya le Babilona, a ya a ya pfaleriwa ekhotsweni. Xiyimo xi nga ri kahle eminkarhini yo vo Nebukadnetsa va ri karhi va lawula matlhelo hinkwawo, va nyanyisa xiyimo. Loko va za va khoma hosi ya tiko, Tiko na rona ri le nghozini, na rona tiko ri tekiwa ri yisiwa evukhumbini, na tiko hinkwaro ri va endzeni ka xiyimo. Mara mina na ku tshemba na ku pfumela ku a ri ndzeni ka xiyimo. Play something soft, I'm about to finish. Loko a ri endzeni ka xiyimo, na ku tshemba na ku pfumela ku a nga yimangi ku gandzela Xikwembu, a nga yimangi ku tshemba Xikwembu, a ri endzeni ka xiyimo. Manuku eka n'wina loko a ri endzeni ka xiyimo, kasi siku rin'wanyana tintswalo ta Xikwembu ti ta humelela a ri endzeni ka xiyimo. Rito ra Xikwembu ri ri, Hi lembe ra vu 37 ra ku khotsiwa ka Jehoyikimi hi ti 27 ta December, ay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 a, hi ti 27 ta n'hweti ya vu 12 hi lembe ra vu 37 ra ku khotsiwa ka yena kumbe ra xiyimo xa yena. Oh, manuku eka n'wina, tintswalo ta Xikwembu ti n'wi tsundzuka, ti nghena endzeni ka xiyimo lexi nga heta 37 wa malembe tintswalo ta Xikwembu ti fika. Mara fikelo ra tona tintswalo leti a ri chavisa hi mhaka ya ku u rhangi a twa ku ku ngheni presidente ya nyuwani. Naswona presidente leyi loko a twa ku ku ngheni presidente ya nyuwani a tsaka ku kumbe xiyimo xa mina xi ta cinca kumbe u ta ni twela vusiwana hi ku i nyuwani. Se va ku vito ra yena i Evil Merodak. Loko a langutisa a kuma ku Evil Merodak i wanuna loyi a ri na tihanyi loyi a nga susa na tata wa yena xitulwini va ha hanya. A sungula ku fuma, papa yena va ha hanya. Evil Merodak swi vula ku lowa tihanyi. Evil vito Evil Merodak swi vula ku lowo ka a nga tsetseleli. Evil Merodak swi vula ku lowo ka a nga ri na mhaka na munhu. Evil Merodak swi vula ku lowo ka a nga xaveleli. Vito Evil Merodak ri vula ku lowo faya hi tihanyi. Evil Merodak ri vula leswo biha. Marito na vito evil i evil i Merodaka lowa tihanyi, i Merodaka lowa Sathana andzeni ka yena. Se presidente leyi hi yona se a yi nghenini, presidente ya tihanyi ku tlula tipresidente hinkwato. Praise the Lord. Se Joyiki loko a twa ku ku ngheni Evil Merodaka, a swi twa ku ingaku xiyimo xa mina xa lembe leri xi ta nyanya ku tika. Rito ra Xikwembu ri ri, a korhamela ehasi. Loko a ha korhamele hansi, a twa switepe swa presidente leyi nghenaka. A langutisa ku i mani na? Va ku, Hi yena Evil Merodaka loyi a nga nghena. Hojoyikim a nyanya ku chuha. Ma tiva loko hi ri ndzeni ka swiyimo, ku tlhe ku fika swiyimo swin'wana swi nyanya ku hi chuhisa. Swi nyanya ku hi tshikelela. Ti high blood ta gonya loko mi twa. twa xiyimo xin'wani hala. Loko ma ha ri ndzeni ka lexi mi twa swin'wani hala. Loko ma ha ri ndzeni ka leswi mi twa ku vana hala a swi fambi kahle. Loko ma ha ri ndzeni ka leswi mi twa ku papa hala a swi fambi kahle. Loko ma ha ri ndzeni ka leswi mi twa ku xaka ra n'wina a swi fambi kahle. Mhaka yeleyo ya tshikelela. Se wanuna loyi a tshikeleleka. Ayayayayaya. Kasi i siku ra ku kombiwa tintswalo. Kasi i siku ra ku tintswalo ta Xikwembu ti kota ku vonakala. Va byeleni valala mi ngo ku na siku ra ku kombiwa tintswalo andzeni ka xiyimo. Eke kereke a yi kona ndhawu leyiwani. Haleluya! Loko a ni chumayela Chayina. A ni ta twa mavoko ma ri karhi ma biwa hi matimba lamakulukumba. Halleluya! Hi kona exikarhi ka hina na va ka hina loko ivi Merodaka a nghena a twa ingaku Joyiki se u ya xikerhweni, vutomi bya yena byi herile. Va byele kwalamu va sehela vutomi bya n'wina. Ku na siku ra ku kombiwa tintswalo andzeni ka xiyimo. Aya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 . Ni ri mhani wa mina, papa wa mina mutshwa, kokwani papa, ku na siku ra ku kombiwa tintswalo andzeni ka xiyimo. Yi kona amen exikarhi ka hina na? Ku na lembe ra ku kombiwa tintswalo andzeni ka xiyimo. Ku na siku ra ku kombiwa tintswalo andzeni ka xiyimo. Ku na n'hweti ya ku kombiwa tintswalo andzeni ka xiyimo. A ku ri lembe ra vu 37 hi ti 27 ta December swilo swi cinca la a nga tshembi ku swi ta cinca. Rito ra Xikwembu ri ri loko Efilimerodaka a nghena, matshan'wini ya ku a n'wi teka a ya ku dlayiweni, a fika a tlakusa nhloko ya Jehoyikimi. A ku ri ro sungula president yi tlakusa nhloko ya xipocha. A n'wi byela ku ololoka, N'wanuku eka n'wina tintswalo ta Xikwembu loko ti fika ti tlakusa nhloko ya n'wina leyi a yi korhamele hansi, mi byeriwa ku ololoka. Haleluya! I khale mi famba mi languse hansi hi ku vanhu va ta ku yini hi xiyimo xa vana va mina, vanhu va ta ku yini hi xiyimo xa ndyangu wa mina, vanhu va ta ku yini hi ku papa va ha ku heleriwa hi ntirho, vanhu va ta ku yini hi ku vana va feyirini, vanhu va ta ku yini. Sweswi mi endla ku mi korhamisela nhloko hansi, mara Jehovha u ri tlakusa nhloko ya wena. Yi kona kereke exikarhi ka hina na? Yi kona kereke exikarhi ka hina na? Namuntlha hi huma la tinhlonhamu ta hina ti ololokile. Haleluya! Mi teni ku tinhamu ti ta ololoxiwa la leti a ti korhameli hansi hikwalaho ka ku tikeriwa. Yi kona kereke exikarhi ka hina na? Ni nga twa amen a kerekeni. Ni nga twa amen a kerekeni. Ni nga twa amen a kerekeni. Haleluya! Loko a ha hlamala Jehoyikini a byeriwa ku namuntlha wa huma akhotsweni. Ayayayayayaya. U kopiwa tintswalo hi nala lonkulukumba. Monuku eka n'wina valala va n'wina va ta mi promota, valala va n'wina va ta mi komba tintswalo. Lavaya a mi va chava ngopfu hi vona va nga ta mi hlayisa ngopfu. A byeriwa ku namuntlha wa huma khotsweni. Loko a ha hlamala, a byeriwa ku hluvula mpahla ya vumbocha kumbexana mpahla ya khotso, hluvula mpahla ya vuhlonga. Loko ni mi langusa ni mi vona mi ku mi hluvuriwa mpahla ya vuhlonga leyi a mi yi mbarile. A va nga mi tsakeli hi ku a mi mbale mpahla ya vuhlonga. A va nga mi hlamuli hi ku a mi ambali mpahla ya khotso. A va nga mi langutisi hi ku a mi ambexiwi mpahla leyi nga riki kahle. Hi ri namuntlha mi ambexiwa mpahla ya tilo leyinene. Hi vito ra matimba ra Yesu, ku nga ni swin'wana swi cincile, ku ri na ku cinca hi vito ra Yesu. A mi nga ti mahala eka mpfuxelelo wa matimba so swa kahle swa endleka henhla ka vutomi bya n'wina. La ku pfulaka Yehovha a ku na loyi a nga ta pfala. Ni vona Jehovha a pfula swa kahle ka vana va n'wina. Ni vona Jehovha a pfula swa kahle ka ndyangu wa n'wina. Ni vona Jehovha a pfula swa kahle ka tidyondzo ta vana va n'wina. Ni vona Jehovha a pfula tibasari. Ni vona Jehovha a pfula swa xiyimo xa le henhla. Ka hanyiwa lahaya ndyangwini malembe lamo tala ma tlakuka lahaya ndyangwini hi vito ra Yesu. Hi vito ra matimba ra Yesu. Mi ta hlangana na madyambu hinkwenu mi ku mi huma mintirhweni. Ha mi ta xewetana mi ku vaxumi mi xume njhani endzhaku ka malembe lawa ntirho wu nga kala ngopfu. Loko Jehoyikimi a ha hlamala, yi ri, Hosi leyi mi yi Merodaka, yena wa tihanyi, a byela Jehoyikimi ku, Namuntlha na ku tlakusa xitulwini, u ta va henhla ka tihosi hinkwato leti nga le Babilona. Ku byeriwa tihosi ta tiko hinkwaro ku, Ku sukusela namuntlha mi fanele mi hamba mi ta mi ta luva aka Jehoyikimi. Hi ndlela yin'wana, mi riha na malembe lawa a nga ma tshama khotsweni swilo swi nga ri ku fambeni. Va ta ta va ta luva, va ta khisama, va tisola, na lava va nga mi hleva xihundleni va ta ta va ta tisola, lava va nga vulavula ku biha hi n'wina xihundleni va ta ta va ta tisola. A va na choice hikuva xa n'wina xiluvelo xa tlakusiwa. Xa n'wina xiluvelo xa tlakusiwa. Lavan'wana hinkwavo va fanele va va hansi. Swi le ku endlekeni. Xikwembu xi ta ndlandlamuxa vito ra n'wina ri tiveka ri va na matimba ri hanyisa. Va languseni kwala kusuhi na wena. Mi ngo ni kombela ku loko Xikwembu xi ndlandlamuxa vito ra mina, mi nga fambi mi lomba mali hi vito ra mina. Mi nga fambi mi dyela hi vito ra mina. Va byela ku mi nga fambi mi dyela hi vito ra mina. Phela loko se vito ri ndlandlamukile ra n'wina, va nghena hi n'wina vanhu ku ni rhumiwe hi ximanimani. Loko a fika ndhawu a mi tivi mini wa ka ximanimani ku va ta hatla va n'wi tekela nhlokweni. Va languseni kwalaho mi ngo mi nga dyi hi mina loko se ri ndlandlamuxiwa. Mi ngo ni yo ri twela ku vava endzeni ka swiyimo. Ayayayayayaya. Eh, xi ri loko a ha hlamala Joyiki, hosi leyi yi vulavula kahle na yena. Yi vulavula khwatsi na yena. Maluku eka n'wina i nkarhi wa ku lava a va nga vulavuli kahle na hina, va vulavula kahle na hina, va hi hlamula kahle, va vulavula kahle na vana va hina. Va vulavula kahle na mindyangu ya hina. Va vulavula kahle hi kereke ya hina. Va vulavula kahle hi mufundhisi wa hina. Va vulavula kahle hi mhani mufundhisi wa hina. Va vulavula kahle hi timembara ta kereke leyi. Xikwembu, tintswalo ta Xikwembu leti taku ndzeni ka xiyimo ti ta swi endla. Ti ta swi endla. Yi ri a vulavula kahle na Joyiki. Ayayayayayaya. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Yi kona kereke exikarhi ka hina. Loko va ha hlama a ha hlamali. A byeriwa ku ku sukusela namuntlha. Wena Joyiki, wena u nga va ndzeni ka xiyimo 37 wa malembe. A wa ha xavi swakudya. A wa ha xavi juice. Kahle-kahle wena a wa ha xavi grozara. Vutomi bya wena hinkwabyo na ndyangu wa wena mi ta hamba mi ta mi ta dya la tafuleni na hosi, mi ya dya na mina atafuleni. Rivalani hi grozara. Ayayayayayaya. Fridge leyi a yi duma na xigubu xa mati last last year na kwala ku sunguleni ka lembe namuntlha ha tsema yi duma na leswinene yi ri yi duma yi ri na nchumu yi duma hayayayayayayayaya yi kona kereke exikarhi ka hina na a byeriwa a wa ha xavi grosa u ta hamba u dya na mina tafuleni mawaku ku dya na hosi a tafuleni mawaku ku dya tafuleni ra hosi tintswalo leti humelelaka endzeni ka xiyimo ti ku rhwala u za u ya fika tafuleni ra hosi u dya na hosi valala va langutisini ho ha nghena tafuleni ra hosi a nghena tafuleni ra hosi Mawaku ku va tafuleni na Xikwembu xa n'wina, mi dya na Xikwembu xa n'wina, mi va vanghana na Xikwembu xa n'wina. A byeriwa ku ku ta dyiwa laha tafuleni. Enge na yi vona mihloti ya Joyiki mi ku yi huma. Nkarhi wolowo u mbele nguvu ya kahle hikuva u hluvuriwile ya ambexiwa swa kahle. U sasekile, u basile. Tintswalo leti hinkwato u kombiwa hi siku rin'we. Hi siku ra vu 37 kumbexana ra vu 27 ra ku ra a ku ri siku ra ti 27 ta December hi lembe ra vu 37 ra ku khomiwa ka yena. Swilo leswi u kombiwa hi siku rin'we. Vanani ready ku amukela tintswalo ta Xikwembu ehenhla ka vutomi bya n'wina. Mi ri vanani ready ku amukela tintswalo ta Xikwembu hi ku loko ma ha hlamala leswi swa kahle, swin'wana swi ta va swi ku swi ta hi hala. Loko ma ha hlamala leswi, swin'wana swi ta hi hala. Loko ma ha hlamala leswi, swin'wana swi ta ta hi hala. Loko ma ha hlamala leswi, swin'wana swo xika kunene swi suka kwale henhla. Haleluya! Horizontal blessings and vertical blessings. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Ku ta va na mikateko leyi taka yi suka tilweni, yi ta yi mi kongomile endzeni ka xiyimo. Yin'wana Jehovha u yi nghenisa evanhwini, yi ta horizontally eka n'wina. Mi kateka, mi katekisiwa na hi lava a va mi hleva na lava a va nga mi langusi kahle. Loko se nkarhi wu fikile, va boheka ku mi katekisa. Mo ni heta hi ku vula leswi loko Joyikimi a ha hlamala hosi yi ku ka yena ku sukusela namuntlha ni ta hamba ni ku holela everyday va languseni kwalaho mi ngo mi tshama mi hola masiku hinkwawo ah, ya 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 Swi vula ku loko hosi Evil-Merodaka a ku ka Jehoyakimi, U dzumbi njhani namuntlha? Ku ndzumbi kahle, a hola. Loko a vutisiwa ku, U dyi kahle swakudya namuntlha? A ku, E, a hola. Loko a vutisiwa ku, A ku tanginyana van'wana va yeninyana laha? A ku, A ni va vonangi, a hola. Yi ri, A hola everyday naswona a n'wi holela mali ya kahle masiku hinkwawo. Everyday. Va vutiseni kwalaho, mi ngo i yini ku hola masiku hinkwawo? Ku hola masiku hinkwawo kereke i ku huma ka ku hanya hi salary mi fika la se mi hanyaka hi profit. Loko mina na n'wina ha hanya hi salary hi muholo Ha ri ku hluphekeni, hi le ndzeni ka xiyimo. Ku navela ka Xikwembu i ku mi za mi fika ka position ya ku hanya hi profit. Loko ri pela mi fanele mi hlayela ku ku ngheni mali muni dyambu ra namuntlha. Every day. Because salary is someone's estimate of your value. They sit down and estimate your value. On their estimation, they pay you according to their own estimation of your value. Vo mi pimapima va ku hi nga n'wi nyiki u faneriwa hi 10 rhandi u ta endla yini hi mali swo decide-iwa hi vanhu hi ku n'wina mi hanya hi muholo. ku vuriwaka loyi hi ta n'wi holela everyday. Byela lava nge le kusuhi na vona. Mi ngo ma va vona mfundhisi lava na mfundhisi wa hina lava nga tshama vafundhisi va hina. Vulani sweswo. Mi ngo hi fanele hi va holela kahle. Va ta ku why? Loko mi nga hi holeli kahle hina malandza ya Xikwembu, hi ta mi chinghela loko hi chumayela. Hi ta mi kholela ngopfu, hi ta mi khovolela. Mara loko mi hi holela kahle, ntirho wa mina i ku mi khongelela. Ntirho wa mina i ku mi navelela mikateko. Ntirho wa mina hi lero ni zama hi matimba hinkwawo hikuva na swi tiva ku phela vanhu lava se i tiasete vanhu lava. Ni fanele ni va khoma kahle. Yi ri loyi a hola everyday. Ni vulavula hi hosi ya Juda leyi a yi vekiwe hi Xikwembu, leyi a yi ri ndzeni ka xiyimo 37 years yi holeriwa everyday. Yi holeriwa everyday. Ni tala ku vula ku success is something you attract by the person you become. Success is something you attract by becoming an attractive person. The question is, do you want to be successful? The answer is yes. Okay, are you attractive to success? Va languse kwala kusuhi na n'wina. Mi ngo loko Xikwembu xi mi pfuna ndzeni ka xiyimo mi fanele mi tikhoma kahle swi tikomba ku se Xikwembu xi mi twele vusiwana. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Munhu u lava ku va healthy, Xikwembu xi n'wi nyiki mali kahle, mara mi dya ku vava kwalaha kaya. A ni munhu u tolovele ku va ndzeni ka xiyimo hambiloko se a humile. Va languseni kwalaho. Ku ngo ma xaviwa maapula munhu a dya maapula. Va byeleni ku mi pfa mi xava na mihandzu mi dya swi pfuna n'wina mi ngo swi pfuna n'wina. Mi nga swi chavi swilo leswi a hi zameni. Ha swi vona ku ma swi kota ku hlayisa mali mara hi kombe ku mali yi hlayisa na n'wina ka ni ri mali a yi hlayisi na n'wina silivhere na suku i swa mani i swa Yehovha mina na ku tshemba na ku pfumela ku joho yi kini vutomi bya yena se a byi cincile un'wana na un'wana a swi vona ku hosi leyi se yi humelerile Tintswalo ta Xikwembu endzeni ka xiyimo. Miyelani ku rila. Tintswalo ta Xikwembu ti tele ku ta mi lamulela namuntlha endzeni ka xiyimo lexi mi nga heta nkarhi lowo leha swinene. Hosi ya mi ndlandlamuxa. Yi nga langusi ku ku humeleri yini le ndzhaku. Vanhu va ta sala va khomelerile swa swa le ndzhaku, Xikwembu xi ku xi mi ndlandlamuxe. Va sala va khomile swa swa khale, Xikwembu xi ku xi mi yisa emahlweni. Tintswalo ta Xikwembu endzeni ka xiyimo. Siku xi mi kombaka tintswalo leti, mi rivala hinkwaswo leswi nga mi humelelela, mi sungula ku khensa Xikwembu xa n'wina. A hi sukeni hi yima milenge ya hina.